Ado man cewek ko? Tak ado, nan cewek tu ni ha. Nan cewek tu ni yo, cewek tu ni ko. Tak ado man. Ado cewek lah, ambiak ah. Jadi. Itu cewek dah. Iyo. Itu cewek dah, nah. Anu cewek, anu cewek, cewek lah. Ya, itu tadi dah, dah. Anu lah. Antan telepon buat, Tan. Ini Siti namo. Ini Siti, ini Siti. Ah, Siti lah namo ah. Iyo. Oh. Itu cewek den, Siti lah. Anu lah. Siti. Cewek den, Siti tu. Den, cewek den, patang janjian. Ayo, beko bek dah lah, ibu, mah tu beko apo? Eh, nanti, nanti lah. Lah, lah, ado janjian nyo apo? Lah, nyo apo den ni? Aduh, itu lah. Ni pernah cakap nyo, eh? Mod. Ndak, telepon, telepon dah, akan dia bandai den. Video call lah. Ayo video call. Video call lah, tapi kata kalau nampak gambar tu, orang video call lah. Kita tengok dulu, kan. Mano tu lah? Honda lah. Yo, lah, lah. Ah, itu ah. Itu cewek deh, yo. Duduak lah. Lah, duduak lu. Hai. Wah. Urang bongak deh. Urang bongak di mano? Urang bongak, ngapo kau? Masih cewek deh. Punyo nu umah lah. Lain lah ladiang ha. Tapi ado tampal, dia ado bana. Tapi pado banyak saban. Pado apo? Lo kondiak? Ya. Bewak ado lah dalam tangkuik nah. Kubu. Eh, cari ke anu lah. Malah. Ya, kubu orang lah. Nang udah cewek ni. Cewek dah, nang kerja ha. Cewek siapa tu nah dah? Cewek den. Kenal kan? Siti ni namo an. Ni Siti namo an. Ni Siti namo an. Kau cari bawa Siti dah. Lah dah telepon ni, po. Inyo dah padan. Apo lo? Ah, ada apo lah? Ada urang lah. Eh, ada urang. Ada apo Siti ya? Ada motor dia mah lalu dia mah. Dia motor tu? Dia lah lalu dia, aduh dia. Iko motor apo? Dah. Iyo. Iko, iko. Ah, iko. Ah, buai lah. Peleger je mah dah. Peleger je ni nah. Peleger. Iyo, iyo, bola, bola. Dah, iko lah macam tu, eh. Siapo namo, siapo nan dulu nak kaki tu napek? Ah, iyolah. Ado apo lo? Apo lo? Apo lo? Hom pimpang alahum gambreng. Ah, mau apa jadi gowak ya? Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Umur tu lah. Ulang pokok lo. Iyo. Ho. Ramuan ko lo. Ulang, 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 ulang. Umur lah, tak mau putiah, umur lah. Ulang lo. Aja ya, eleh. Ulang, ulang, ulang. Aja ya, eleh. Ya, aja, eleh. Ulang, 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 ulang. Atau kan cair saya, salah. Ya, eleh. Eleh, Kang, lo. Oke, eleh. Apo caro dia nak ndak tu, ha? Amuah ke, ke, nah. Lapang, lapang dak? Anak ni mano lari je dak? Apo caro? Anak nak tu lah. Anak tu tapi apo ni lah. Dia caro tu lah, ha, dak awak batigo. Kalau baduo, usah dibagi. Caro orang. Eh, apo? Kalau lai baduo, usah dibagi caro tu. Caro orang, orang. Iyo dak? Caro. Ni tigo dak duo dah. Ayo. Dah. Iyo, Ro. Ayo, itulah. Yo, kito bagilah nanti ko lo. Apo pun nan dibagi? Yo, perpak, teng, nerput. Oke, apo perpak? Perpak kan? Ang kan nerput kan? Ah, teng mah. Ayo, den teng. Apo? Apo jalan dah? Yo, nah, urang ni habis pergi dah. Udah bagi dah, nah. Dah, jangan lah, anak urang tu dah. Saya kan siang. Jangan, jangan. Dah, muat dah. Apo namo tu lah? Dia nak cakap kan tu. Yo, apo dia? Ha, nak cakap dia. Yo. Jadi nak cakap lah. Nak cakap kau tu. Alah. Apo jalan cakap lah? Eh, tenjun ni, tenjun ko, tenjun lah. Deh, dia rasa orang ni lah. Eh, dah tu, hamo-hamo ni, nyak. Eh, ndak ado kano dah. Eh, den tu, den petang dapek den tu, batuk belakang dah. Mau naik orang, oh, tu lah. Tak mau dah tu dah. Ah, inilah lah, inilah lah. Kenapa lu tak cakap itu? Den nyo cewek lah. Den nyo lah. Dak nyo, den nyo lah. Mano? Di mano? Mano? Nyo ditelepon den. Mode ko aja awak ka ingin cewek. Yo, nyo lah ditembak ai den. Mode ko aja ingin cewek, oh. Mano ado nembak, tembak ai. Kau tembak ati ai. Yo, dak gitu tembak ai lah. Bakaco lu mah, mode ko aja ai, kan ingin cewek. Kaliang dak? Angon lah dia. Dia tak lah, dia ni aku caru. Mana aku kan? Dia tengah iya kan. Eh, masalah Honda atau masalah cewek ni, oh? Yo, dibawa ka cewek. Masalah Honda lah. Masalah Honda lah, bawa ka cewek. Iyo. Wajar lah cewek tu kan. Dekat, dekat tuan duo. Ado jangkek anak kan duo. Kan dekat duo. Amo tu nyo jangkek kan. Caru dah dak. Dia janganlah. Pi cakap nan duo. Ya, janganlah. Janganlah, jangan duo. Ini kan ado buah, buah apa caru lah. Cewek kan awak cari mual ya. Cewek kan ado buah lah, kita cari lah. Lah. Tapi awak lah, ado kendaraan, ado lah. Ayo, terus payah cik ha, apa caru lah. Ah, mau dikit film laga. Dulu si cik. Ha. Mau dikit film laga tu lah. Ah, ilang awak mual ya. Ayolah. Lah.